Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak a kumtuang kihen meidil a gawt a um ta nung dingte lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in gitlo ngaidamna chang in, kihen meidil a pat hukdamna ka chan tâk ziak un, a masatak in la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, nang in mi zosia â dingin la chapa chang khat neisun la hun sawl a, nang in la doi pen chu mi zosia'n thutak ka het uh hukdam ah ka um ding uh ahi zing lai in, khawvel ah mihing tamtak mai zia la hepina chanchinpha he phalo a um u, Khristian ka hi kiti nailo le tampi a um u, bep genlo Khristian ka hi kiti tampi tak maite'n le la hukdamna chanchinpha hethiam nailo in a um u. A bang chu hi ziang taleh kei uh la hepina ziak ah zia chanchinpha chu hethei leh nangma min a kipawlkhawm thei ding ah khawvel buai umna jat chuam chuamte kâl hun pha phat pha lei piakte ka hi ziak un, a vel in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen ding ah kisingsa ka hiu a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha keima gentu in ka gen a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, hun nunung rapture nai ta hi ziak ah ka Khristian hinkhua siamphatna, ahiloleh kumtuang hinna ka neina hi dingin nang in ei malsawm piak in, ka mawmaw dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in tin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tita bung 2-na, Tita bung 2-na châng 11 a kipat in 14 tiang sim leng ka nuam a, Thuthung Thak ah pêk 316-na nuai ahi. Pêk 316-na nuai, 316 nuai kha ahi. Tita bung 2, châng 11 a kipat in 14 tiang a ging in simkhawm la hin uh ka nuam a. Tita bung 2-na châng 11 a kipat a 14 i mu tak ua leh ging in vak simkhawm i tiu, sim i tiu le. Pathian doisakna chun mi zosia â dingin hukdamna a hun kilatsak ta ngal a. Zia chun Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia a, kisûm ah diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Ama chu eimau â ding ah hung kipia'n, thiangtho leh nasep pha ah phatchuam ngai, ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat ei tandok tai. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chanchin un mal ei sawmpiak ta inla. Khawvel chia dante i en a, hun i mat to zel dante haw i et ahileh, i gam government vaihawm dante haw i et ahileh, bangchan zia gual hin mi zia chang hi i kipawlkhawm zing thei di aw ti haw bang châng châng leh ngaituana'n ka la ngaitua kha sek a, khenkhatte'n i ngaitua kha lo le ahi mai thei. A châng châng leh ka ngaituana'n a um a, a châng châng leh ka ngaituana kit khat ah chun a khenkhatte haw chu kikichimchâk ma ma zing ta'n tin, khenkhatte chu kikingaina'n tin, khenkhatte chu kichimchâk ma ma zing ta ding ahi ti vel ka ngaituana'n a um a. A bang chu hi ziang taleh ziate haw um tâk lona mun, van khawpi zuan, van khawpi kinepna neite i hi ziakin, lungthuaina ding um in ka he pua. Van khawpi kinepna neite, van khawpi ngâklate i hi ding hi doi um ka sa pen ahi. Tun tak ah i thupi ding uh ka hung têl ahileh, nang kinepna, nang kinepna pen bang ahi em? Ahiloleh, nang ngâkla pen bang ahi em? ti hi i thupi ding uh ahi. Khawvel ah mihing kiti zosia hin kinepna ahiloleh ngâkla i nei chiat u. Vaipheite, Vaiphei pau a la kiphuak khat ka neu, hiti chan vel ka phâk di lai vel hin e, la kisa khat ka la ngaikhâk chu, Kinepna ti hi la in a la phuak ua, tua film pen khu hilo ma, Kinepna ti. ti hi la'n a la phuak ua. Kinepna, kinepna, damsung kinepna, kinepna neilote haw chu ti haw vel khan a phuak ua, kinepna kha a la thumal khan zia ngen kha hi ta vang in la a la phuak ua. Zia umzia chu mihing zosia hin kinepna kinei ahiloleh ngâk la ngâk kinei chiat ahi ti chu ei mu chiansak ma ma zing a tunung ka ngaitua ahileh. Chuleh, nu leh pate haw hin, chate haw hi, ka chate haw hi bang gual in a hung um diam aw, bang tiang a hung tung diam aw ti'n kinepna lianpi tak mai a nei chiat ding ka taksang a. Zia a kinep gual uh leh a ngâk la gual ua chun a hung umna dia aw ti hile ngaituana nei kit a ngai a maw. I kinepna gual leh i ngâk la gual ah chu thil le hung tung chiat lo mai theina lai ahi. Tunin zillai khanglaite haw zosia'n le kinepna bang hem khat chu i nei chiat uh ahi. Nungâkte'n le kinepna chu pawsal hung nei ing ka tin, ka pawsal ding chu zia gual chu, ahiloleh zia gual ah chu sum leh pai lo, ahiloleh zia gual chu hi ding, kinepna, ahiloleh duthusam i nei chiat uh ka taksang ahi. Zia chu tawh kichêng ding ngâk la kiti le mi beilo ding i hi, um ngei ngei ding ahi. Hilele zia gel gual tak ah khan a hung tungna diam, i kinep gual tak khan a hung umna diam, i ngâk la gual tak khan a hung tungna diam ti le hetlo khawvel ahi nalai ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Leichung mihingte ahi, ngâk la len le, ngâk la lo len le, a hung guitung ngei ngei ding thil a um ahi. Ngâk la le chin le hung tung di, ngâk la kile chin le hung tung di, zia chu bang ahi diam i ti hileh, thi ding i hiu ahi. Thi ding i hiu a. I Bible in, mi zosia dingin khatvei thi se ahi'n, zia zaw chuleh vaihawmna um ding ahi, a ti. Thi ngei ngei ding i hiu a. I thi uh chu kichaina hilo ding ahi. I ngâk la le le hung tung di, i ngâk la lo le le hung tung di chu thi ding a zaw leh vaihawmna tuak dingte i hiu ahi. Ahiloleh i Lalpa Jesu Khrista kimaituapi ding, Khrista hung kitna ma, suam lak ah hung kitna kituakpi dingte, rapture ni tak leh i Lalpa Jesu Khrista kituakpi dingte chu i hiu ahi. Ziate hi i masang ah hung tung ngei ngei ding, ngâk la len le, ngâk la kilen le a hung tung ngei ngei dingte chu ahiu ahi. I thi tak leh kichai lo, bang kipan, kumtuang a kipatna hi pan ding ahi. Zia khawvel haksa i sak uh, genthei i sak uh, i kimudau ahiloleh i kilungsiat uh haw hi nêpte ahi. Bangmalo kâl a hung bei ding ahi. Piangthakte haw chu Khrista'n rapture nikhua a lâktote haw chu kumtuang in van khawpi in kimudana, kihuatna, chimna um talo dingin um intin uh. Piangthaklote haw, tua kimuda, kihua, kiningtelte haw hi gawtmun ah chun kiningtel kumtuang ding nalai ahiu. Amau le amau le kiningtel nalai ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Van gam ah chu maw, ningtelna chimchâkna um lo ding ahi. Mi khat in van gam thu i gen gen leh mi khat in, Zoi, van gam chule kichim in e, ti chu um ziang ding chu ei ti kha. A mi chu gen leng he talo di lei gen dan ka ti. Van gam le chim ding ah kigingcha pawl le ki um ahi chu. Hilele zia chu a mihing hina a vak ngaituana, a lunggel a gen mai mai ahi, a thupi pen ahi pua maw. Kumtuang kipan ding ahi. I thi tak ua leh kumtuang kipan intin, van gam ah chiate chun nopsa kumtuang ta'n tin uh, a ziak chu khawvel ah i doi pen uh sum leh pai, sana dangka chu i tuang uh, van khawpi a tuang chu hung hi ta'n tin maw. Gilkial dangchâk um ta pua'n tin, hinna thing a bei talo ding. Haksa genthei i thokna kitite um talo ding ahi ziakin nop kumtuang gen le gen thei puai. Nop kumtuang i ti leh i chu hi mai ding ahi. Ahinla, van gam tunglote vang, Gehen meidil ah chun a nai a sai, lung le thi lo, mei le mit lo, amau le thi diak lo ding. A hun chiasau tuni a hinkhua matteu haw zosia le he nalai ding. Vangam chia theina lampi, chia theina chance a la neiteu haw zosia le geldok ding, hile kikhel ta ding. Zia mun ah chu um ding ahi lai zang uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lau um ma ma ahi. Ziak ah chun, i Bible châng uh, châng 11na i simnau ah, Pathian doisakna chun mi zosia â dingin hukdamna a hung kilatsak ta ngal a, a ti. Zia Pathian doisakna, hukdamna mi zosia â ding ah kilatsak ta ngal a ti, nang la chang kha ta na em? Mi zosia â ding ah piak hile le nang la chang kha na em? La chang lo ahi chun dan ah i gen, gehen meidil kumtuang ah a nai a sai, lung le thi lo ding, nang le thi lo ding, mei le mit lo ding, zia mun ah chu um ding la hi, lau um ma ma hi. Doi um lo pen, ut um lo pen ahi. Pathian in a doi pen chu bang ahi em i ti ahileh tu i genna chu i kichianna dingin Timothy thot khatna bung 2 châng 4na'n a gen ahi chu, Pathian in a doi pen chu bang a hem i ti ahileh, ama chun a ti hi Pathian a genna hi. Ama chun mi zosia hukhin ah a um ding leh thutak he dingin a doi hi. Pathian in mi zosia hukdam ah um ding, thutak he dingin ei doi ahi. Zia gual lawm ah Pathian doisakna, Pathian hepina chu mi zosia'n a chan ding un a doisak a. Hilele mi zosia vangam kai lo ding ahi ti chu i hetsau ahi. Mi zosia vangam kai lo ding i ti leh a kai lo ding chu i gel u, i lunggel u a umsa a tam e. Hilele i la gel phâk kei lo a châng châng bep leh i la geldaw sek, Khristian ka hi kiti tamtak leh gawtmun chia ding, vangam tung zo lo ding um ahi ti i Bible in ei genna lai ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24 khu sim leu chin, hun nunung teptena ah khun thêmtu hung um ding thu a la gen a. Thêmtu a hât ma ma zing a, tun le thêmtu a hât deu deu a. Ei lak ziang ah le, ei Game Village sung ziang ah le, midang tawh kipawl lo kochuam a um uh ahi. Midang tawh kipawl lo. Taksa ziang ah le mi tawh kipawl ding nuam lo khop. Hilele zia chu a lo theilo ahi ziak a pang ham ham. Aadhaar card kikâp kitite Setan a ti haw vel ah ngaituana nei a, Pathian thiamgau ahiloleh jawlnei gual ah kigen a, thugen a vâk vel vel mi a um ahi. Jawlnei lemte hung um ding a ti kha a gen ahi. Amaute haw chu Khristian ka hi kiti, gawtmun ah a nai a sai ti dingte chu ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na khu i sim in ei gen chu la maw, Lalpa, Lalpa, ei ti zosia vangam tung ding ahi puai. Van ah ka Pa doi gual hite bep lût ding ahiu, a ti a gen chu la. Zia ni tak chuleh mi tamtak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo hem, a la ti nau. Guwahati ah mi khat in thitha nawdok thei a ti, a pauchap a. Thitha buakte haw a pauchap piak a, a pauchap zaw tak, En teu, en teu, kot, window vel ah khun leh a chuang chet chut ziang uh khu la, a ti. Ken chu ka taksang pua. Min a taksang ma ma. Pauchapna tawh kineisak sek ui. A châng leh phone ah, a châng leh a mun ah pauchapnate haw nei piak in a um uh. Thithate haw le chuang chet chut ziang, mu ziang uh, ti haw mi beilo ahi. Ngaitua kham a ting a. Tulai in i gam dinmun i en ahileh, a tak ah chia sâng ah kha ahilo deu a kiang zui ah, ei leh ei kisuklung oi ah, ei taksa lam ah vangphatna ding leh lawkna ding pen ah kha chia ah um mai hi a nuam ta. Zia bawl chu mi tampi um hi ti ka gen ngam ahi. Kingaitua i tiu, suapite haw. Lalpa, Lalpa, ei tina zong vangam lut ding ahi puai, a ti hi ziakin, vangam lut lo dingte lak ah pankhâk ding chu lau um ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in a doi pen, thutak i het ding uh, hukdamna i chan ding uh chu Pathian in a doi pen a la hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh tulai khawvel hun umdante haw ngaitua leu chin, Russiate tawh Ukrainete haw a kido dan, Burma gam a buai dan, nisin ah kithana, thina ahiloleh kihâllup ti haw a tam ma ma zing hi i het diu ka taksang ahi. A leh tuni'n ei u dinmun hi vak ngaitua tiam u le. Tuni, tulai tak ei dinmun hi vak ngaitua tiam u. Pathian hepina jal ah hun kipâk um chu i chang uh ahi ti i gen ngam ahi. A leh bang a ti ei un zia chu chang chuam se hi ve leh, Ukraine gam ah ahiloleh Russia gam ah ahiloleh Burma gam ah mi, i mihing chanpiteu'n zia gual lawm lawm haksatna gentheina tuak lai u khu, nang leh kei tuni zia gual ah hun pha i chan uh hi bang ziak ahi de? Ukraine gam vêl ah presidentte haw khu le Christian ka hi kiti ah, cross kiti sut thanuam lote haw ahiu. Cross a awk ua, zia kiti chu sut thanuam lo mawngmawngte Christian kitite ahi tho ui. Ukraine gam ah president pu lah Israel mi, Juda mi ahi, Christian ka hi kiti tho mi ahi. A leh, Burma gam ah ei u mihing chan, ei u gual gual mihing, i mihing chanpiteu le zia gual khu tuak uh. Ei gam sung ah le mun khenkhat ah, khat ah haksatna, gopi zuk zuk ziang ziak ah a in nasan u le, tâng hawk in tok ziang ta le mi tampi um ahi. Tuni nang leh kei zia gual hun pha i chan hi bang ziak ahi di? La ngaitua kha ngai, chang le zaw hile ngaitua dingin doi um ka sa hi. Korinth nina bung 6-na chun hitin a kizik a, châng 1 leh châng 2-na vak sim leng, Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ni la hiu. Ama chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing hi, hukdamna nin ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi, a ti chu. Tuni nang â ding leh kei â ding ah hun kipâk um, hukdamna ni ahi ngei ngei ding chu ka taksang ahi. Hukdam ngai i um ziak ah, zia gual ah hun pha Pathian ei chansak hi mai thei ahi ve maw? Ahiloleh hukdamna chang nailote haw'n hukdamna a chan theina ding ua, Pathian na i sep theina ding ua, zia gual hun pha, zia gual hun lemchâng i chan hi mai thei ve. Bang gual in la mang sek e? Bang gual in i mang sek uh em? Eima â ding bep in i mang uh em? Pathian min lopina ding lam in i mang na vem? Eima chiat kingaitua kham dingin ka ngaitua ahi. Zia gual hun kipâk um, zia gual hukdamna ni hi maw, um zing ziang lo ding ahi. Um zing ziang lo ding ahi. A tawp ni hung tung ngei ngei ding ahi. Pathian hepina phatchuampi lo a chang i hi khâk ding uh hi lau um ahi. Pathian hepina hile um zing ziang lo ding ahi. Suapite, hemil puai tiu. A sia ka ti puai, hilele khatvei lam khan le ka la gen kha ta, ken ka gen nop lo, ka gen nop bêk set lo, min a gen vet sek uh khat chu bang hem ti leh, God is good all the time. All the time God is good, a tiu ken ti nuam lo ka chu. Bang zia? Pathian chu hun zosia a phai. Hun zosia'n Pathian a phai. Pathian chu hun zosia'n a phai a tiu a, ken ti nuam lo kei chu. Bang ziakin? A hepina a hung piak hun sung ah, hukdamna chance a hung piak hun sung ah, a hepina ziak a na la sep theina hun sung ah la sep khâk lo, hukdamna kiti chu la chan khâk lo ahi chun, a hepina a hung kinungle kit phat phat leh la chan ding chu, a tung ding chu bang a hem i ti leh, kumtuang kihen mei dil ah a nai a sai ti a gawt ding chu ahi. Zia chu Pathian a phai hun zosia'n ti ah gawtmun ah um ta le hin, maw, a pha i sa nalai ta di. Ngaitua kham ding ahi. Ziaziak ah chun Pathian hepina, Pathian lungsiatna kha um zing ziang lo ding ahi. Ziaziak ah chun nang la ngâk la pen bang ahi em? Nang kinepna bang ahi em? Vangam tung dingte chu zia hun kipâk um ah a ngaithâk ah hukdamna ni a panpina changte, dongte bep kha hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gawtmun ah a gawt dingte haw chu hukdamna sâng lo, a hepina ziak ah a thawn ah a piak, Pathian hepina phatchuampi lote haw chu hung hi ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. A leh, Pathian gingte chu bangti um ding? Hukdamna chu a poimaw masa pen ahi ti chu kichian ta. Zia hukdamna changte chu bangti um ding? I Bible châng simnau châng 12 a pat 14 tiang khan a gen a. Zia chun Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia ah kisûm ah dik tak ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Ama chu eimau â ding ah hung kipia'n thiangtho leh nasep pha ah phatchuam ngai, ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat ei tandok tai, a ti ahi. Tulai khawvel Pathian ngaisak lona, tulai khawvel nopnate nusia ding ti hi ei Khristian piangthak chate um ding dan ah Pa Pathian in a doi chu ahi. Khristian lote chu thuchuam maw, Khristian hilo piangthak lote haw chu thuchuam. Khristiante chu Pathian ngaisak ding a ti mai ahi. I gam ah hin en leu chun, Khristian ka hi chu kiti hile le Pathian ngaisak lo a pum dim in a dim ta ahi ti leng le ti khial lo ding ahi. Nang le Khristian Pathian ngaisak lo kiti haw lak in la pang kha tawl em? Suapite, va kingaitua i tiu. Ngaitua him him i tiu. Khristian ka hi i kiti ua, biakin le i kai u, Christian Fellowship Church in i min u le i khum u. Khristian ka hi kiti a Pathian ngaisak lo pawl chun la pang kha tawl tawl em? A leh, zia Khristian ka hi kiti Pathian ngaisak lote chu bang gual a umte maw? Bang gual a umte chu Khristian ka hi kiti Pathian ngaisak lote ahi diam le? Khawvel nopna kibual maw, i Bible in ei gen dungzui chun, khawvel nopna kibual, Pathian thu sâng ah khawvel thilte haw kimang tam zawte genna ahi. Khawvel nopna kibual, Pathian thu sâng ah khawvel thilte ngaisak zaw, buaipi zaw, ziate haw chu pan la zawte kha Khristian ka hi kiti Pathian ngaisak lo a tite chu zia gualte chu hi mai ahi. Tuni'n nang leh kei in i hun mat dan ngaitua hitiu. Nang hinkhua vak nunget kit te, ken le ka hinkhua vak nunget kit tiam ing ka. Khawvel thil tawh Pathian â dingin a khoi zawk in la kimang tam zaw em? Khawvel ah ki um hi ven, khawvel â ding kimang tam zaw tei ding kawm. Zia chu ahilo ding ahi. Khawvel na la sêm mai thei, khawvel ah la dutyte haw la bawl mai thei, la lekha simte haw education a chu la sim mai thei, hilele la tup, la lunggel, la ngaituana, la ngâk la, la kinepna kha bang ahi em? Zia khan a paw ding ahi. Khristian Pathian ngaisak la hi leh la hilo, zia khan a kinga ding ahi. Bangcheng bawl lechin le, la ngâk la, la kinepna kha maw, Pathian doi lam, Pathian doi dan ahi kha poimaw ma ma zing ahi. Lekha sim laite haw, lekha zil laite haw leh pawl sâng tak tak zil tate haw leh khâm zikte haw'n le, Ziak hitiu, ngaitua tham hitiu, hilele zia pen kha Pathian panglo a la ngaitua, Pathian panglo a la bawl ahi chun hi theilo ding ahi. Khawvel mi tamtakte haw chun taksa gam ah a success ua, lawtin ua, sum leh pai a hau ua leh, aw, mi thupi mi lawting dan in a kigel sek ua, hilo hial ahi. Pathian ngaisakna a pan lo ahi chun bangmalo mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh, khawvel â ding ah kimang tam zaw i tite chu bangti gual a um a leh ti kha question um kit theina lai. Khawvel â ding kimang tam zaw i ti ziangte chu kuate maw? Châng 13na chun, kinepna kipâk um i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ahi la, a ti. Khawvel ah kimang tam zawte chun Khrista hung kitna ding chu kinepna kipâk um in a he theilo uh ahi, a pom theilo uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding chu kinepna kipâk um in a nei theilo uh ahi. Tunin nang le khawvel â ding kimang tam zaw maw, kibawl tam zaw maw ti chu la kihetchian nuam ahileh, Khrista hung kitna ding, rapture nikhua ding chu kinepna kipâk um in la nei em, la nei pua em ti khan kibalance le chin. Zia chu launa lai la hileh, Khristian hile chin le, Khristian khawvel â ding kimang zaw la hi tina hi mai ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding kinepna kipâk um a nei theite chu khawvel â ding kibawl tam lo zaw, kimang tam lo zawte genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu dik takte haw'n i ngâk la pen, i kinepna thupi pen um ding chu second coming, rapture, Jesu a hung kilâkna ding hi ahi ding ahi. Bible in kinepna kipâk um a ti chu la, zia chu kuate â ding ah? Piangthak gingtu, van khawpi kinepna neite â ding bep ahi. Khristian ka hi kiti, piangthak ka hi kiti ahi vang ah Jesu hung kitna ding chu kinepna kipâk um nei theilo la hi chun, la hinkhua mat dan leh thak kit ngai intin, la sâng danglam ngai um hi ding ahi. Khawvel â ding ah kibawl, khawvel â ding ah kimang tam zawte haw chun kinepna kipâk um in zia chu a nei theilo uh ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Nang kinepna kipâk um ah Jesu Khrista hung kitna ding chu la nei em, la nei pua em? Zia khan la Khristian dinmun kha a hung gen chian ahi. Midang in a hung gen ngai puai. Aw, nang la khuti kha la, nang la khati kha la kiti a ngai puai. Nang leh nang kibûk ah, zia khan la Khristian dinmun la he thei ding ahi. Zia hi kinepna kipâk um ah nei theite chu kuate hi vem ti leh i gen zo ta. Châng 14na'n a gen a, ama chu eimau â ding ah hung kipia'n, thiangtho leh nasep pha phatchuam ngai ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat a tandok tai, ei tandok tai, a ti ahi. Zia hechiante, châng 14na i sim hechiante neite, Jesu Khrista hung kipiakna ziak hechiante, gitlo zosia lak ah kipat tat ka hi tai ti hechiante, ei tatdawna ziak ma, thiangtho leh nasep pha phatchuam ngai ding ah, chuleh Pathian â, Pathian mite ka hi ti kihechiante chun zia chu kinepna kipâk um in a nei thei, a kinei thei bep ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Nang lei chung dam sung â ding ah la ngâk la pen bang ahi em? Va ngaitua ti. La lei chung dam sung ah la ngâk la pen bang ahi em? Bible in kinepna kipâk um a ti Jesu Khrista hung kit ding hi ahi na em? Kei vang zia chu ka ngâk la hi. Hung kit mai ta leh chu ka nuam tan tan ahi. Ka ngâk la pente lak ah khat chu Jesu Khrista hung kit ding hi ahi. Zia tak chuleh maw, kimudana, kihuatna, kithetna, kigensiatna um ta pua'n tin, a nop ding tak na, ti chu ka ngâk la ma ma zing ahi. Zia i Lalpa Jesu Khrista hung kit ni ding chu ngâk la, thil zing kawm ah damsung ni mang thiam thei dingin Lalpa'n a thu tawmchai genteu chu chan ding chiat un malei sawm ding ta hen la, chan chun gen kit hi.